Ahoi, Tõnn! Kuidas sul läheb? Need juhtled ühes käes, juhtled teises käes. On jah? On korraliku ja sasi pundar, et kes tahab sellist asja ette võtta, peab aega varuma. Natuke jah. Sest sellel autol on mitu andurit. Oled kokku lugenud või? Mis andurid? No mootori külles, mootoriga seotud andureid on. Ja no ütleme terve auto või ütleme kere ka, me räägime ju amortidest, me räägime kardaanidest. Mõttes küll. Siin on 8. 30 tükki. No jah, see on kõvasti. Ikka kõvasti, vaata need juhned on juba siin. No me siin üledimensioneerime ka igasugused, mõõdame natukene mõttetuid asju, aga hariduse ja selle nimel oleme valmis ohverdama. No selles mõttes, et aju võimaldab, vaata kanaleid on ju roppu moodi. Kuna nüüd on võimalik, siis saab igasuguseid õlitempisid ja vaata siia. Näed, siin on need lähevad põhimõtteliselt kerest väljapool on ainult voolikuühendus ja kere seespool on siis andurid. Siin on siis andurid. Siia külge lähevad põhimõtteliselt voolikud käigukasti küljest, ma saan aru. Siin tahapoole läheb ainult akutoide. No vaata siia. Päris korralik kuradi pundal. Ja siis läbiviiguga andurida. Aga siin veel ei ole. Seal on olemas, siin on 4 andurit. Siin, oota, kus on selle taga peidus? Teatri taga on peidus. Siit ei näegi. Ei peab kuidagi piiluda saama. Näed. Võin ära võtta. Ei ole vaja, näe, juba näeb. Näed, siit näeb ilusti. Näeb väga hästi, ma näen kaamerast. Saad paremini. Näed. Ja milleks see hea on, Tõnn, räägi ise. Mina tean, aga räägi sina nüüd oma fännidele. Miks see hea on, miks niimoodi oli vaja teha? Mina olen näinud päris palju seda igasugustel väga kõrgetasemelistel ralliautodel on sellised asju. Rallikrossis, kuna andurid on sellised elektroonilised vidinad, siis nad eriti ei kannuta vibratsiooni ja temperatuuriga, et siis me viime nad siis nendest allikatest eemale. Ja avariid ka. Sellel autol ei ole seda. Avariid ei tohiks tekkida elu sees. Üks tekib, siis seda enam ei ole autot. Aga ütleme, ralliautodel kasutatakse rohkem sellepärast, et sul oleks väljas, mis saavad väikse paugu ja kohe on andur katki. Jah, no see on ikkagi see, et see vibratsioon ja temperatuur on see, mis kuigi nagu sellel nüüd ei ole sellist pikka nagu temperatuuri all olemist, aga ja ta hõlbustab ka hooldust. Sest kui sa pead näiteks mootorid maha võtma ja sul on seal kogu aeg andur on küljes, siis pead vaatama, et see kuskilt pihta ei lähe sellega. Aga praegult on nagu turvaliselt kuskil eest äraga. Ja kapotjal on vähem juhneid ju. Jah, sa pead ainult võtmetega anduri pesad nagu lahti keerama, et ploki küljest ja tõmbad voolikud eemale ja siis mootor maha ja siis ei ole nagu mitte midagi. Just. Clean look. Jah, väga ilus. Mitu päeva sa arvad, et kokku juhnud veel läheb ikka päris palju? Siin on neid pistikuid ja asju ikka läheb, et siin ei saa nagu üheselt võtta, kui palju läheb. Siin teed jälle voolu ja siis teed juhtmeid ja sõiduautol sa ei pea näiteks kaitspekarpi ega midagi tegema, siin peab kõik mu toited ja plussid ja kõik ise vedama ju, kes see on täiesti blank ju. Siin pole midagi. Siin ei ole mitte midagi, nii et igal asjal omad plussid miinused. Ja siis räägi see ka ära, miks juhtmed niimoodi keeratakse rulli. Näita ka seda visuaalselt, mis tegelikult eelis on sellel, kui sa keerad juhtme rulli. Jah, see on ikkagi sellepärast, et juhtmete ei lastus säilitada. See on samamoodi nagu kõik trossid on samasuguse punumispõhimõttega, et kui sa igas suunas hakkab painduma, vaata. Just, et see on ikkagi kiutsavad omavahel libiseda ja siis on ta ikkagi, see pöörderaadius juhtmetel on tunduvalt suurem, et kui sa selle kimbu ära teibid, siis ta on ikkagi jäik tükk nagu paralleelselt. Okei. No aga siis ma ootan siin veel 1-2 päeva ja siis me saame juba näha, vaata siin on ju andurite pistiku valmidus olemas, sest et olla kapoti aluseks, aga vaata seda, see on ikka crazy. Nendel elektrikutel on tegelikult oma aju ka, neil on hoopis teistsugune aju kui teistel inimestel. Need normaalsed inimesed ei saagi aru asjadest, mis siin toimub. On vaja kõik üles kirjutada ja teha, aga see paneb une pealt. Nüüd on vanusega tuld, et hakkab endale rohkem neid klepsi asju panema, aga varem ei pannud neid ka eriti. Need on kliendile rohkem klepsi. Rohkem kliendile.
ikka just. Nojah, sest et hea on teada ja kus, mis voolik külge läheb ja ma tegelikult pidasin silmas neid ajutisi asju, et sa teaksid, kuhu sul midagi tuleb. Aga ma saan aru, et Kaspar on juba siiapoole teel sealt siililt ja nüüd vaja mootor ruttu kokku panna ja saame selle siia vahele. No, Kaspar peab jah, siin köödi. Ööd ja päevad nüüd tööd tegema. Siili vahele siin tegema, jah. No, teenib riiki, näeb vaeva, kaevab seal kaevikud võib-olla ja nüüd siis tuleb tööle, siis peab kõik tagasi tegema, mis sellel ajal tegemata jäi. Nii see on. Võistlus ei lähe edasi siili pärast. Kahjuks ei lähe jah, ükski võistlus ei lükata edasi selle siili pärast. Oleks see siil tehtud võistluse ajal, oleks ikka täitsa halbold. Nii et õnneks see saab nüüd ennem tehtud ja jääb veel paar nädalat aega ka. Ära näita mind rohkem! Ma saan otsa niimoodi. On jah. Ma näitan kõik ära, mis sust energia on pärast. Mis teed siin interkuulerid või? Kütsupoe kinnitus, jah? See läheb interkuuleri külgest, ma saan. Jah. Ja siia kõrva. On mingit leevendust ka mõeldud siia vahele või ei ole vaja? Praegu vist ei ole vaja, jah. Vähemalt ei ole nõutud küll. On jah. Tuleb väike tire shake, siis on Lego. Sa tead driftimeene üldse, mis tire shake on või? Meil on see wheelhop on driftis. Jah, see aga tire shake track'is on selline, et selle suure rattaga võib juhtuda, et kellel on proteesid, need lihtsalt lendavad minema. Ja kellel on, ma tean seda, et fannikaarid on sellised toredad autod, vedrustus puudub ja kus tire shake tuleb, siis neil on namba need kaitsmed. Mul on olnud endal paar juhtumit, kus pilt läheb eest ära ja ukse tahavad eest ära kukkuda, aga loodetavasti suudame vältida seda. Kuule, aga kas sa näitad seda ka, mis sa seal auto kere külles teinud oled? Ma saan aru, et sul on töö pooleli, aga ma tulin spetsiaalselt nagu sind filmima, et näita mulle, mis sa seal auto külles tegid. Laseme siis paar minutit tal rääkida. Sobib või? Lähen vaatame. Lähen vaatame. Klappi kõrvast ära. Siin on ka vaata midagi põnevat selja taga. Siin on meil värskelt värvitud kere ka. Selle sa paned ka külge? Jaa, mingi hetk. Vaatame siis. Tõin ka askeldab, jah? No nii, vaata värkides. Puudeks pestud, ära värvitud, kokku pandud. Õliva sisse panna veel ainult, enne kui minek on. Vaata, et seda ära ei unusta, jah? Ja see ma kleeps peale panna, et õli pole teed. Aga oli midagi vaja muuta ka või? Ei, otseselt ei olnud. Lihtsalt pesu ja kontroll ja et vaadata, milline tõest välja näeb. Et hetkel on ikkagi eeskujulik. Jah. Kõik näeb hea välja küll. Väga fancy, jah. Siis Viljar ütleb, kuhu poole neid kaiket tõstma hakkame ja keerame, et hea saaks. Ja, kui ma isegi teaks. Praegust on meil kondikava paigas nii, nagu see kere on sõitnud ennem. Jah, täpselt nii, nagu ta lahti tuli. Ja kuna see oli ennem ikkagi blower auto ja nüüd meil on, ma veel näitan ka, et meil siin selja taga. Siin on siis 33 tolli ratas, millega ta sõitis. Ja see on siis 34,5, millega ta tegelikult nüüd sõitma hakkab. Testid me teeme vanade rehvidega ära, aga see on hoopis teine lugu ja see muidugi natukene muudab seda asja, mismoodi meil see 4-link hakkab olema. Pluss veel see, et palju me hobujõudu teeme stardis, kuidas me seda teeme. Nii et ühesõnaga, mis su töö järgmine on? Interkuulerid asjad ette, siis kere peale. Ja interkuulerid ette, loodame, et Kaspar saab selle mootoriga varsti kokku, saab selle viimase toru veel ära teha sinna. Ja, see on ka teine teema, see mootor. Kere peale, kustutussüsteem, uued kustutussüsteemi asjad on olemas, kastid ootavad, läheb kogu set uus ja mõned uued. Ja siis siin on vist nurja taga. Siin on veel linnuksed puudu ju. Ja seal on teine list. Ja aega ei ole veel ju eriti midagi. Ja siin on veel teine list. Jumala eest ees. No Tõnn ju tegelikult ei pidanud enam koju pidamagi nüüd selle maikuus. Tõnn on juba hommikuti varakult, enne kukke kohal juba. No midagi pole teha, ega see võistlus on selline asi, et seda ju keegi edasi ei lükka, nagu sa tead omast käest. Tulevad pikad õhtud on silme ees. Ai, ma olen optimist, et tegelikult on see auto koos käinud, nüüd on see elektroonika asi vaja siin lihtsalt valmis ehitada.
Jaa, seda küll, et nagu väga mingit leiutamist ei ole, enamik lihtsalt panna kokku ei tea, see on viimane lihv asjadele. Et peaks suhteliselt ruttu minema. Mõned üksikud keevitamised veel. Kuule, aga mine nüüd torma tagasi, pane tempo peale, ma räägin Tõnniga ka natuke. Kiusan seda. Tõnn, sa näitad, mis sa krimbid siin või? Sul on nüüd mingid popid krimpimisseadmed või? Tavaliselt juhtmetangid. Siin erilist on. Mis sa ikka näed? Joodame igaks üks üle ka need asjad. Sa krimbid kokku ja siis joodad üle igaks üks. Siin on jah, see on... Kui keegi sikutab ja möllab siin. Kui on korralikult krimbitud, siis tegelikult idee poolest peaks ka olema okei, aga seda, et oleks kindel, et vaata siin vahest on, sikutatakse mootorit maha peale, erinevad mehed siis vähemalt ei anna järgi. No praegu on lihtsalt see, ma kasutan väiksema diameetriga juhet, kui see kreem on mõeldud, siis pigistusjõud ei ole nii tugev sellele juhtmele, et vaja oleks. No jah, eks ta ole.